Owayesakuba nguMongameli weli uMnumzana Jacob Zuma nojongene neengxaki eziliqela uthethe phandle ngempathombi athi uyifumana kubantu abathatha njengamaqabane akhe kumbutho weANC. As I start with the criminal trial in the coming months, I face an insurmountable task and am at the mercy of the lawyers who have decided themselves to assist in me when my own comrades have forsaken me. Kushixilelo oluthutyelezisiweyo lokaZuma uvakala esithi inika umdla into yokuba awona amagosa aphezulu kwi-ANC afune ukudibana naye emva kokuba eyewala ukuvela kwikomishoni kaJaji Zondo. uMnumzana Zuma uthi amanye lamaqabane adalwele ukuba angafumani ncedo lwemali kumatyala ajongene nawo. Only me, I'm going to face it. But my own comrades have facilitated that I must be suffocated financially so that I am buried once and for all for crimes I did not commit. Uthi ANC ayinalo noluncinci uvelwano ngaye.